Ko okviri kotoro proekti Javno zastupanje za zakon o legalizaciji održivih romskih naselja, regionalno koordinatori Skrug Liga Roma, Turkijan Redžepi, organizujinđa tano kedinipe šerutne manušencar kotari forutni komuna Crveni krst, taj pendžarđa olen e prednacrteja kotar akava hakaj. O prezidento kotar akaja forutni komuna phenđa kaj akaja komuna ka kerol sa so šaj te kerola pe, sar bi ole pošukar than taro romano amalipe ki teritorija kotari akaja forutni komuna, kana ko pučipe e obešipase thana e Romengere. Romani sastipase medijatorke ko sa pherđe tane pli rola, kotaro phanlipe maškaro sastipaso sistemi taj romani populacija, phenđa tano avdive šerutno sekretari ko ministremi taro sastipe Berislav Vekić. O phenđa kaj prekalo konkursija džakana angažujemo 75 sastipase medijatorke ko 60 komune ki Srbija, taj bašo olenge buti ko budžeti bašo akava berš ulavđa pe 35 milionija dinarija. O Vekić phenđa kaj o medijatorke kerena buti ko patronažno službe taro kher e sastipaso. Akava proekti startuinđa tano 2008. beršeste kotaro rig taro ministremi taro sastipe, te ovel pošukar o sastipe te kvaliteti taro dživdipe ki Srbija e Romengoro, a UNICEF hem Telenor prekalo organizuipe taro sikljovipe taj deibaja kotaro kompjutera, mobilne telefonija, taj interneti, šaj sine te čhela pe sistemi taro evidentiripe taj dikhipe taro sastipaso status taro romane čhave taj familije, sar hem deipe kotaro usluge ko lokalno amalipe. Misija taro maškar manušengo monetarno fondi taha ko Beogradi startinol trito revizija taro stendbaj aranžmani Srbijaja, phenđa pe ki kancelarija taro MMF ko Beogradi. Šerutni tema taro vakeribe ko budžeti tari Srbija bašo 2006. berš, taj pheripe kotaro jekhe vakeribase obaveze ko fiskalno konsolidacija, reforme taro javno sektori, taj restrukturibe kotaro javno bučarne khera. A ka dikhel pe hem šajipe te barjarena pe o penzije taj o plate ko javno sektori, kola tane ule potikne kotaro novembri 2004. beršeste. Švedsko agencija baši migracija phenđa kaj nae više te phenol tani adrese taro thana kote ka oven smestime o našutne manuša, soske sebepi sine pobut taro 20 haribe kotaro odola thana, em but bašo kola phenela pe kaj šaj čhiđa ko ni jag taj inati ske tharđa, numa ruminđa taj ko jekh vakti našti te bešela pe ko odola khera. Portparolka kotari agencija Migrationsverket Hana Ur phenđa kaj adresa kotaro avutne lokacije disar ka ovel tano garavde, a sar so phenđa panda na džanela pe sar odova ka ovel kerdo. Ko agurutne kurke ki Švedsko obeležimo tane čhivibe kotaro bare jaga ko centri bašo azilantija, numa khera kola valjani te oven kote ka bešen tane o manuša so rodena azili. Imigraciono zvaničnike phenena kaj ki Švedska akale beršeste ka aven dži ko 190.000 manuša so roden azili, sole i Švedska ka ovel dujti phuv pali Germanija ki Evropaki unija, premalo gendo taro neve ale našutne manuša. Taha ki Srbija, kotaro zapado adžikeri pe oblačimo vakti, numa bizo bršim, ka phudol sani jugoistokosi belval. Minimalno temperature taro 2 dži ko 8, maksimalno taro 13 dži ko 19 stepenija. Šunđen nevi pe pi romani čhib. Oven saste.